et bonsoir à tous. Bienvenue ici même, Bassin Labou, chez Kanal Austral, bien entendu. Et bienvenue aussi dans cette émission qu'on appelle Koz pou nou, l'émission qui existe depuis plus de 12 ans. Eh ben, depuis qu'on a repris Kanal Austral, depuis qu'on est là, eh ben, cette émission, elle est là et tous les semaines, on a le plaisir de recevoir des artistes qui nous viennent de tout l'océan Indien. Avec le confinement, avec le coronavirus, on a reçu ces derniers temps des artistes de La Réunion et c'est pas plus mal parce qu'on a pu découvrir pas mal d'artistes qui nous viennent un petit peu de tous les horizons, du sud, de l'est, de l'ouest ou du nord, hein. L'artiste que l'on va recevoir aujourd'hui, en fait, c'est un groupe, hein. Le groupe, je sais pas où ils sont allés chercher ça, il s'appelle Marronaz. Et avec moi, j'ai Stéphane avec moi. Koman i lé, Stéphane ? Lé la mèm. Lé la mèm, lé la mèm. Inpékab. Dis-moi, Stéphane, nord, sud, l'est, l'ouest, Non, konm mi èm a dir, shak foi mi komans in konsèr, mi èm dir ke nou vien d'in sud pa si sovaz ke sa. Ah là là. Nou vien de Saint-Joseph. É moin, mi diré ke in sud ki na de nom de sovaz ke son nom. Ah oui, oui, bah, karéman, karéman. Demoun lé zanti, demoun lé akéyan, voilà, demoun lé zanti dan le sud, hein, é apré, nou vien pli présizéman de Saint-Joseph, ki lé in ti vilaz dan la komine, non, nou vien plis de Vincendeau. Ma tronp pa moin. Voilà, Vincendeau. Le strès pou kapay amoin. De la ville de Saint-Joseph, voilà. Mé kan nou voi lé zinstriman ki lé la, hein, nou oz pansé ou kroir ke sé du maloya ke zot i fé. Ben, néna in baz maloya. In baz maloya. Mé èske Saint-Joseph la touzour été in landroi de maloya ? Bah oui, tu sais, néna kan mèm mélanz nasion, i sort laba. An tou ka, ki zot i ansègn Saint-Pierre, moin. Néna mélanz nasion, néna Zanzibar, néna kan mèm, nou parl Stéphane osi, in kamarad anou, Stéphane Bonnet. Oui, ben, nou parl de li dopi talèr avèk Monsieur René. É zistoman, nou dizé ke, ben, zistoman, Saint-Joseph, sé in, sé in bèrso du maloya. In bèrso, ben, regard, nou na kan mèm, nou na Harry Payet, nou na le studio Casino, dan lekèl Peters, Lacaille é tout bann Caméléon, tout sa, la anrozistré, koi, mi di, ouais, Saint-Joseph, sé in gro vivié d'artis, la. Ouais. D'artis, de shantèr, nou va dir. De shantèr, de shantèr. A di Saint-Jo, ben, i shant. Ben, nou va profité, nou mèt sa an mizik. Ah, ben voilà. É pa bezoin shanté, kan i koz, i shant. Ah oui, kan i koz, i shant. Alor, donk, zot i fé du maloya, mé pa ninport kèl maloya. In maloya in ti pé, mi na linprésion de dir ke sé in maloya éléktrik, mé èske sé vréman in maloya éléktrik ? Mé sé in maloya in ti pé kustomizé a zot fason, a fason du group Marronaz. Oui, ben, nou va dir, ben, lé konm moin, konm i di, nout mizik piris, lé gayar. Mé nou, nou va dir, ben, nout mizik, lé in pé konm nout kuizine, lé mélanzé. Lé mélanzé. I vien in pé de tout, koi. Mé i vien in pé de, Très coloré. Bah, coloré, si le moun i trouv coloré, oui, nou, nou trouv coloré osi, mé nou va dir ke lé, ouais, lé mélanzé. Mélanzé, hein, avèk dé zinstriman tradisionèl ke nou voi in ti pé partou isi. Nou va voir talèr dan lé live ke se soir, zot va fé pou nou, parske shé Kanal Austral, pa de plézantri isi, hein, sé du live. Ah, pa du tout, an short, an short. Voilà. É ansuit, in mélanz avèk dé zinstriman in pé pli éléktrik, de la gitar, de la bas, hein, é pétèt osi d'ot zinstriman, parske néna in instriman ki lé la, la, hein. É zis avan ke nou parl d'ot shoz, hein, li lé la dopi talèr, li rogard anou, li, hein, si, oui, Richard, voilà, Richard la fé in gro plan dési. Sé koi sèt instriman, hein, la, é sé koi se mésyé ki lé la, ki nou rogard konmsa, la, hein ? Alor, li, nou apèl ali Denis. Denis. Sa sé Denis, sa. Ouais, ouais. Ali, sé in rékonpans, in trofé ke nou la gagné. Parske nou la partisipé au prix 20 décembre, organisé par Fabrice Bassonville et toute son équipe, dont il fait partie Jean Lustrulès, dont il fait partie aussi Jean-Marie, Jean-Marie Barré. Jean-André plutôt, non, pas Jean-Marie Barré. Ah non, pas Jean-Marie Barré. Jean-André Joron, et plein d'autres que là m'a oublié du coup. Une équipe qui fait un travail gaillard pour la valorisation du maloya déjà, de la musique en général, la musique de notre patrimoine, la musique créole. Oui. Et aussi, ils avaient fait un énorme boulot pour mettre des groupes que lé pa koni en avant, quoi. Et nous, en fait, nou la partisipé à ce festival-là. Et, bah, nou la réussi, nou la eu la chance de pouvoir remporter le trophée après je ne sais combien de mois, après près de 3 mois de concours. Mais le concours aussi était entrecoupé de stages de formation, justement, de formation scénique avec Jean-Luc Trulès. Donc, si moin na in truk à dire à tous les groupes qui regardent anou la, si zot i antann parl des sélections de prix 20 décembre, allez. D'accord, d'accord. Allez, les gars. Ça se passe tous les ans, ça ? Il se passe tous les ans. Tous les ans. Malheureusement, cette année, bah, Covid oblige, il a pas pu faire. La mort dans l'âme, mi suppose. Ouais, ouais. Hein, hein. Mais vraiment une belle équipe et une bonne équipe passionnée, quoi. Voilà, voilà. Ça, c'était l'histoire de Denis, ça, hein ? C'est l'histoire de Denis. Voilà, voilà. Mais nou va revenir un petit peu, maintenant, un petit peu plus, des choses plus terre à terre avec votre musique, vraiment, hein, pour parler, hein, cette musique maloya, métissée, mélangée, cette musique qui fait notre réunionité, réunionité. Comment on dit ça encore ? Réunionité. Réunion, hein ? Nout gayar. Nout gayar, alé, voilà. Nout gayar, sa. Nout gayar, nout gayar. Eh ben, et cette musique-là qui fait que ce que nou lé, Alé, konmsa. Ében, sa, sé du maloya mélanzé avèk in ot mizik. Lot mizik, sé koi ? Sé du séga, sé mizik du monn, sé koi lot mizik ? Séga, na trè pé, on va dir, dan sak nou fé, na trè pé de séga dan sak nou fé. Pétèt dan Kadans, na demoun i trouv in pé in morso ke zot va antann dan in instan an live. Zot va rekonèt pétèt in ti grin séga dedan, mé non, nou na plis, ba, an fèt, lé zinflians i vien de shak manm du group, an fèt. Konm Bruno, li na in koté in pé plis rock. Ouais. David, son trik, sé plis le jazz. Silvio, li na in koté pli klasik, pli, é apré, Patrice, li na in koté pli perku afrikin. Li la fé kan mèm pa mal d'ané de sa. É moin é Sandro, bin, vréman, nou va dir ke nou la pri maloya èk bann boug dan koin, sa nou rès Vincendeau, koi. Ouais, donk, ouais, ouais. Na plis, nou va dir, nou brak pa nou su in inflians mizikal, nou ouvèr a tout, a tout. Konm ou parl d'instriman, zistoman, na in morso dési lalbom. Sé in instriman ke nou zoué pa su sèn, mé nou la ramèn in charango su in morso, é donk i donn ankor in ot toush, ankor dan in ot péi ankor, koi. Dakor. Mé ou koné, parl bokou, sé bien, parl pé, sé moin bien ankor, mé la, zoué isi, in, é na kèlkin la di amoin konmsa, kan moin té zoué gitar dan légliz lontan, in, é ke shanté, sé priyé 10 foi. In ? Ah, sa mi koné pa. Ouais, ouais, ouais. In, ébin, la, sak nou sa fé, sé ke nou sa lès azot shanté. Ba, ékout, nou pri ansanm isi mèm, Bassin Labou, konmsa, avèk in promié morso, in promié tit, la, tout de suit, ke nou sa retrouv azot su sèn isi, i apèl koman ? Délivrance. Délivrance, in. Délivrance. Sak nou fé, sé ke mi sava, mi lès azot su sèn isi avèk tout lékip, é nou revien, é nou parl in ti pé de tout le moun, tout lékip ke banna va voir la tout de suit. Lé bon ? Lé bon, pa de problèm. Alé, lé parti, alor. Alé. Maloya, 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 mon délivrans. Agesido, pou li mèm, mi sa mars a pié. Donk sé magalizé, kan mèm la sé in santié. Agesido, pou li mèm, mi sa mars a pié. Donk sé magalizé, kan mèm la sé in santié. Ében, nou rovoila isi mèm, Bassin Labou, shé Kanal Austral, avèk lékip Marronaz ke l'on vien de voir. Alor, di amoin in ti kou la, Stéphane, kisa lavé konmsa dedan la ? Koman sa ? Excusez-moi, ma pa konpri. Ma domann aou kisa lavé dedan konmsa dan se group-la, la. Nou lavé parl in ti pé talèr de intèl, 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 mé la, si ou di amoin le non, pétèt lé bann demoun i rogard anou la vi kisa té zoué, pétèt le basis, par égzanp. Ah, ben, le basis, i apèl David Antou, oui, in marmay Langevin, résaman imigré à Venise de la Réunion. É na Bruno Kiavidi. Na Bruno Kiavidi, sé in marmay Vincendeau osi. Li, sété a kèl instriman, li ? Li, li té gitaris ritmik. Ritmik, voilà, voilà. Ou na Sandro, ki été o roulèr, oui, in marmay Vincendeau, in marmay mi koné dopi pré de 30 an. Li na le son dan le kèr, li, hein. Ah oui, ah oui. Ah, li na le son dan le kèr. Le ritm dan la po, konm di mon. Voilà, voilà, voilà. Apré, na le dernié arivé, sé Silvio, oui, le gitaris solis. Solis, ouais. Sé in marmay, i sort Île-les-Châteaux laba, nou la rotrouv ali, nou la di, bah, tiens, bah, viens, fé in pé la mizik avèk nou. Ouais, ouais. É ansuit, san ki, mi èm a dir, san ki Marronaz noré pa vi le jour, sé Patrice Descubert, ouais, ki été o PAQ, ke, voilà, celui avec qui ou la contact, É nou, nou koné Patrice, bien sir, parske sé in slameur, sé in poète, in poète, in fonkézèr, konm sa i di, hein. D'ailleurs, les gens qui regardent anou la dû voir ali tout le long de l'émission, la semaine dernière aussi, chez nous, hein. Alors, Stéphane, zot mizik la, hein, ce mélange de maloya avec des musiques, mi diré du monde, parske ou la di amoin konmsa k'nou na du jazz à l'intérieur, nou na in ti pé de toutes les influences du monde, hein. Hein, nou pouré apèl sa prèsk la world music, hein, cette musique-là, hein. É lé gayar, parske mèm La Réunion, nou gingn fé de la world music. Ah, mé na plin d'artis i fé konmsa, hein. Na plin isi i fé sa. Dans toutes les chansons, dans tous les morceaux, c'est toujours ces mêmes rythmes-là qui reviennent avec, en priorité, en avant placé toujours, ce maloya qui tient azot vraiment à cœur là. Bah, c'est souvent, pour moi, c'est souvent, des fois, c'est souvent un, je dirais pas un sujet de dispute, mais nou koz, hein, nou dispit pa, nou koz in bonpé, vu ke nou sé kamarad, ouais, nou tout koné anou dopi plis de 20 an, à part Silvio, bien sûr, et Patrice. Mé nou koz in bonpé, é an fèt, moin, lé vré ke moin na anvi, kan mi ékri in morso, mi ékri ali an pansan k'i zoué o roulèr. É apré, ben, défoi, an diskitan avèk lé gars, lé gars i di amoin, non, ékout, Stéphane, rès avèk la batri, sa i pas bien. Donk, nou zoué dé morso osi a la batri, donk i désid an group. Apré, défoi, si vréman i tien amoin o roulèr, mi éséy d'avoir des arguments pou montr sak i fo fèr o roulèr. Mé lé pa fasil, défoi, mé nou ariv toujour a trouv in solision. Kan i mèt la batri dedan, ankor le koté, l'essence du maloya à l'intérieur. Bah, nou éséy, si sèrtin morso, nou éséy, ou du moin, kan in morso i par du moin an batri, nou éséy de mèt in ti koté maloya dedan, pétèt an arétan défoi, par égzanp, la batri, an lésan, par égzanp, zis le kayanm, la voi, avèk in ti grin la gitar, zis sa mèm. Dakor. É donk, nou éséy de, oui, de gardé, mé, l'identité. Oui, bah, pou moin, konm i di, moin, konm i di zot, konm i di banna osi, lé inportan de gard sa, lé pa bonpé, mé i mank anou ankor sati, i mank anou pikèr, mé zis roulèr, kayanm é la pèrki, moin, sé in trik ki tien amoin a kèr de gard dan la mizik, koi. Ouais, ouais. Alor, Stéphane, zot la fé pa mal de morso, pa mal de shanson. La, néna in dézièm ke nou va rofèr dan in ti instan. Nora in klip ke nou va rogardé talèr a la fin de lémision, la. Mé tout sé shanson-la, tout sé morso-la, ki lé a lorizin de sa ? Ki ékri sé morso-la ? Lé tèks, par égzanp, sé ki ? Bah, pou dé album, an fèt, moin na Sergio Grondin, la ékri in tèks pou moin. Moin na in kamarad ki apèl Harry Fruteau de Laclos, ki la ékri in tèks pou moin. Sinon, su lé dé album, sé moin mèm ki ékri le bann tèks. Sé ou ki ékri ? Sé moin ki ékri. Ah ouais, ouais. Lé zot mizisien ke nou la vi talèr la, nou la vi osi, na d'ot ki shant osi a larièr, hein. Donk, prèsk tout le moun. Ma mèm vi le basis osi shanté, hein. Bah, la ou la kapté in afèr, i voi pa bonpé, sa. I voi pa bonpé. Ah, i voi pa bonpé, ma vi ali shanté osi in ti pé. Nou va le revoir dan in instan, la, avèk in nouvo morso ki ke zot la refé pou nou, ki apèl koman sa, se morso-la ? Alors, le deuxième, c'est Cadence. Cadence. Mé sa, pou se morso-la, mi tien a présizé ke sé in repriz nou la fé d'in morso ki apèl El Carretero, ouais, in vié morso kubin, an fèt, ke nou la repri gras a, o dépar, an fèt, sé in ot formasion ke moin lavé avèk in gitaris ki apèl Samy Ben Mehdi, d'ailleurs, si ou regard, bonjour mon frère. É sé li, an fèt, ke la amenn amoin sa, li la fé dékouv amoin se morso, li di amoin, ouais, tiens, on fait un morceau en, alon éséy fé in adaptasion an kréol. Apré, du kou, ba, li la kit le group, té in ansien manm du group osi, té lansien gitaris solist. É du kou, li la kit le group, é apré, nou la désid de remanié le morso. Parske nou, avèk li, nou fé in éspès d'adaptasion blues maloya. Ouais, blues maloya. É voilà. É la, du kou, avèk li, bin, avèk Maronaz, nou la désid fé in vèrsion plis, ouais, ouais. Bonpé de moun la di amoin konmsa ke le blues é le maloya, on diré ke sété frèr é sèr, sa. Ba, pou moin, ouais, ba, sé in konplint. Hein ? Sé ou shant in pé, mi diré pa out mizèr, mé on va dir malizé. In konplint, ouais, kékshoz ke ou shant an lamantan in ti pé, voilà, hein, ouais, sé in pé soulajaou, koi, karéman. Ouais, ouais. D'ailleurs, les Noirs américains qui chantaient du blues, c'était un petit peu pour ça. Les Noirs à La Réunion qui chantaient du maloya et qui chantent toujours du maloya, hein. Fais un petit coucou à la famille René Paul Léara qui est là avec nous et qui va tout à l'heure aussi refaire du maloya ici pour le plaisir des téléspectateurs de Kanal Austral. Eh ben, ce maloya et ce blues-là, comme on dirait en bon latin, in solidum. Exactement, mi koné pa tro kosa i vé dir, mé mi di oui. Mé non, solidèrman lié, koi. Lé solidèrman lié, sétadir ke lé vréman ataché, é sétadir ke avèk in roulèr a larièr é a la limit in gitar solist, ou pé shanté du maloya dési, zis la voi. Kan ou antann zis Daniel shanté son morso pou son madam, la, moin, mi antann in bluesman shanté, koi. Ouais, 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 ouais. É na zis la voi. La voi, déza, sé in instriman de mizik, la voi est un instrument à lui tout seul, c'est vrai, effectivement. É la, mi sa lès azot sur scène, la, parske nora bonpé de voi, la, parske na bonpé d'instriman. É si la voi est un instrument, tous les instruments qui sont ici sont des voix. Exact. Mi lès aou, sa va ? Sa mèm. Lé bon, alé, lé parti. Alé, à tout à l'heure. Surion. 14 bourik, dimansh matin, son relizion. Kan moin va arivé, kan dan la kaz moin va arivé, kan moin va arivé, kan dan la kaz moin va arivé, moin va arivé, momon, moin va arivé, moin va arivé, momon, moin va arivé, moin va arivé, momon, moin va arivé, moin va arivé, moin va arivé. Ousa ma arivé, momon ? Dan la kaz moin va arivé. Ousa ma arivé, momon ? Dan la kaz moin va arivé. Ousa ma arivé, momon ? Ousa ma arivé, moin va arivé. Ousa ma arivé, momon ? Dan la kaz moin va arivé. Ousa ma arivé, momon ? Dan la kaz moin va arivé. Ousa ma arivé, momon ? Dan la kaz moin va arivé. Ousa ma arivé, moin va arivé. Ousa ma arivé, momon ? Eh ben, nous revoilà toujours ici même, Bassin Labou, avec ce groupe mythique, ce groupe Marronage. Déjà, Stéphane, Marronage, c'est quoi ? C'est des Noirs marrons, ke la parti bat karé dan lé o, et puis après, lé devenu un petit peu Marronage. C'est quoi ça, Marronage, Marronnaire ? Pourquoi ce nom-là à ce groupe-là ? Ah, bah, déjà, Marronaz, mé sa pa pran anou kosa i lé Marronaz, hein ? Mé nou va dir, bah, sé, voilà, sé bann noir maron, té gingn lélan pou fé le kou d'fouèt komandèr. Ouais, ouais. Mé, bah, nou, ékout, nou la désidé, nou la fé in brainstorming, konm i di sa, in lantouraj pintad. Ouais, oui. Sa, mi koné. É donk, du kou, moin, mavé déja préalableman ékri in morso ki apèl Marronaz Lamour. Apré, bah, koné tout le moun la mèt ti papié, la mèt in non de morso, é apré, bah, nou la débatu ankor in foi. Sé in désizion ki la été pri an group. Sé pa in moun la arivé, la di, ékout, i fé sa konmsa, é lé pa otroman. Non, sé vréman in désizion ke nou la pri an group. Apré, nou trouvé ke té cool osi de dir ke bann maron, zot i sort sou baton komandèr pou trouv in pé osi. É nou, kèlkepar, é moin, an tou ka, moin, konm i sort d'in konsèr, mi di, mi rotrouv amoin konm in éspès in soulajman, koi. Le marronnaire, enfin, le marron, à la base, il a quitté un endroit pour aller s'isoler, pour pouvoir sortir dans ce qu'on peut appeler un moule qui façonne ali, mais pas à sa façon, à la façon d'autres personnes, hein. Et dans cette période-là, c'était la façon des Blancs, hein. Est-ce que le groupe Marronnaire aussi sort dans ce moule-là pour façonner notre musique d'une autre façon ? Ben, nou éséy. Nou éséy justeman, konm mi di, moin, mi èm bien, mi èm la mizik tradisionèl, le maloya tradisionèl, mi èm sa, mé mi gingn pa fé. Ah ouais. Donk, mi kash pa mon mantèr. Ah ouais, sé pa, nou shant ayi an défoulaz anba bor d'mèr, mé apré, pou zoué li mèm, moin lé pa tro for konmsa. Ouais, ouais. Mé sé in afèr, ouais, sé in afèr mi kont gardé. É konm mi di, mi véré pa poukoi nout kuizine li lé mélanzé, na dé zépis d'Inde, na de kèl koté, Madagascar, je ne sais quel côté. Mi véré pa poukoi nout mizik li pé pa èt mélanzé konmsa osi. Bien sûr. É moin, konm mi antann par égzanp Daniel fé dé featuring avèk Afileta, in group de polifoni kors, mi trouv sa zis monstrueux, koi. Ouais, ouais. I pèrmèt anou osi de fé le mélanz anou konmsa, va pèrmèt anou osi de fé konèt anou déor osi. Bien sûr. Et on connaît que la musique et la cuisine, c'est aussi des choses qui sont solidairement liées. Ah bah oui, ben, voilà, karéman. Isi, mi voi, lé bien lié, mèm, tiens, la. D'ailleurs, ce qui fait Kanal Austral n'est pas une chaîne généraliste comme toutes les autres chaînes qui existent, hein. C'est une chaîne spécialiste, c'est une chaîne thématique avec la musique, la cuisine et la culture dans sa globalité. Hein, et ben, on voit bien que la musique va avec la cuisine et kisa i anrob tout sa konm in siman ki vien durcir ce gravier-là pour faire du béton, eh ben, la culture. Ouais. Hein, tout sa i marsh ansanm, hein. C'est clair. Voilà, hein. Et alors, Stéphane, avan ke nou sava, parske nou ariv a la fin de sèt émision-la, zot la sorti kèlk album osi. Alors, nou la sort dé album isi prézan, nou la ramné pou fé in ti pé la pub, konm d'abitid. Ouais, ouais. Le premier, c'était... Alors, le premier, c'est celle-là. Ouais. Parske la kaméra, fo montré. Oui, voilà, Richard a mis dessus, là, Marronaz. Sa, sé l'album Marronaz, i apèl Pays l'Éden. Ouais, sa, sé le premier nou la sorti. Kèl ané, sa ? An kèl ané ? Atann, ma di aou sa tout de suite. Oui. Mé non, omoin 4 an, mi pans, 4 an, 4 an, ouais, 4 an. Fasil, ouais. Et puis, tout fraîchement. Et tout fraîchement, i dat kan mèm d'in an é dmi, in an é dmi, alors, voilà, Marronaz osi. Néna in dézièm album, Marronaz, ki apèl, atann, mi di aou sa, Pays l'Éden. Pays l'Éden. Pays l'Éden, voilà. Et là-dedans, on a un petit peu les musiques que nou la entendu tout à l'heure, là. Alors, sur le live ke zot la antandu, ouais, na, bah, le clip ke zot va voir à la fin. Ouais. Lé desi le dézièm album. Ensuite, non, les deux morceaux lé sur le premier, en fait. D'accord. Lé sur le premier album. Mais les deux lé disponibles sur les plateformes d'écoute, de streaming, Deezer, Spotify et tout ça. Très bien, alors. Ok, alors. Alors, avan nou sava, alors, Stéphane, le groupe i produi ali kèlkefoi sur des scènes, mais èske i produi ali en privé aussi, i produi ali pou, un petit peu partout, sa demoun la bezoin, Ah oui, moin, konm mi di, koné, konm mi di, les gars de la Crête, un petit peu plus haut de chez moi, konm, si ou invit anou, nou vien, oui. Ah bah ouais. Donc ouais, nou joué aussi pour le particulier, nou joué aussi, bah, pour les associations qui veulent bien produire anou. Ouais. Nou joué pou sak i di anou vien, koi. Voilà. É koman i fé pou joinn se group Marronnages la ? Alors, pou joinn anou, justement, nou néna une page Facebook sur laquelle nou néna les coordonnées de deux membres du groupe. Ouais, ouais. Et sur cette page Facebook aussi, ben, on aura les nouvelles des prochains concerts, des prochains clips peut-être, et des prochains projets que nou néna, D'accord. Ouais. pour les prochaines. Il suffit de laisser un petit message dessus, et puis après, zot i répond automatiquement. Ah oui, nou répond, oui, nou répond. Et pour aller sur cette page bleue là, il faut taper Marronnages, M A R O N A Z. C'est ça. C'est ça, exactement. Oublie pas le Z à la fin, marmay, hein. C'est ça. C'est ça même. Marronnages. Marronnages. Voilà. En tout cas, Stéphane, merci beaucoup. Nou va fini là-dessus avec un clip, là. Ça va. Un clip, le clip i apèl Pokosa. Pokosa. Lé bon ? Sa mèm. Eh ben, merci beaucoup, alors. Correct. Et puis, nou retrouv une prochaine fois. Bah, avec grand plaisir. Ou koné shomin maintenant, ousa i lé. Lé bon. Lé bon, alors. Ok, merci bien. Nou retrouv une prochaine fois. Lé bon ? Nou retrouv une prochaine, lé bon. Ok, alors nous aussi, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission Koz pou nou, comme chaque semaine depuis des années. Et bien entendu, sur Kanal Austral. Allez, à la semaine prochaine. Pokosa ou fé marié la plim san papié ? Ou na pi d'rézon an rayon ou fé fané. Langaz konpagnon, savat bizon, mon sèl galon. É pokosa ou fé marié la plim san papié ? Sa anlèr piton, pou kraz pilon dan fila. Wa fé bastion. Pa bezoin kléron, nou batayèr salon, in zèbra dan kanon, langaz, mon sèl minision. Salu in lézis pou papié koulèr mouton. Sa la lign lézis pou la mèr fé gro bouyon. Sa la plim kanar i koup manga i rod piton. Sa tangaz poukoué, oui, dan télévizion. Mé pokosa ou fé marié la plim san papié ? Sa anlèr piton, pou kraz pilon dan fila. Wa fé bastion. Pa bezoin kléron, pou batayèr salon, in zèbra dan kanon, langaz, mon sèl minision. On aswar, ma lé parti mariaz, sakré lang san papié, mariaz sékré konm le ni bélié, sa konm langaz dan la boush, sé in bo anmaré. On aswar, ma lé parti mariaz, sakré lang san papié, mariaz sékré konm le ni bélié, sa konm langaz dan la boush, sé in bo anmaré. On aswar, ma lé parti mariaz, sakré lang san papié, mariaz sékré konm le ni bélié, sa konm langaz dan la boush, sé in bo anmaré. Sa konm langaz dan la boush, sé in bo anmaré. Sa konm langaz dan la boush, sé in bo anmaré. Sa konm langaz dan la boush, sé in bo anmaré. Gro van ravaz tank i pé, sa konm langaz, sé in bo anmaré. Gro van ravaz tank i pé, sa konm langaz, sé in bo anmaré. Gro van ravaz tank i pé, sa konm langaz, sé in bo anmaré. Gro van ravaz tank i pé, sa konm langaz, sé in bo anmaré. Gro van. Sa anlèr piton. Pou grat pilon dan vila. Pa fine bastion, pa bezoin kléron pou batayé salon. In viagra dan kanon, langaz, dizèl, minision. O van, ramas dan pipé, sa konm langaz, tienbo anmaré. O van, ramas dan pipé, sa konm langaz, tienbo anmaré. Ravaz, ravaz, dan pipé, langaz, langaz, tienbo anmaré. Ravaz, ravaz, dan pipé, langaz, langaz, tienbo anmaré. O van, ravaz dan pipé, sa konm langaz, tienbo anmaré. O van, ravaz dan pipé, sa konm langaz, tienbo anmaré. O van, ravaz dan pipé, sa konm langaz, langaz, tienbo anmaré. Ravaz, ravaz, dan pipé, sa konm langaz, langaz, tienbo anmaré. O van, ravaz dan pipé, sa konm langaz, tienbo anmaré. O van, ravaz dan pipé, sa konm langaz.